Sonerê ma. He. Onca waxtê ma ame, onca milet ra ma pîna. Heya, waxtê meymanî yo, nîyo? Heya, waxtê meymanî yo, bravo delal. Se bikerîme? Hala vinde. Bernameye kerîme. Heya, vinde, vaze. Bernameye kerîme ama ewro eceb ma heş raştê ma yenê, verg raştê ma yenê. Lîye raştê ma yena. Lîye raştê ma yena. Çimkî karê ma, îşê ma, ma vajîme tim nîya serê koya ra o. Hînî yo? Raşt kî. Raya ra o. Raşt kî hênî yo. Rayde kî her çî raştê însan êno yanî. Ama raşt kî hên gegane yenê ra ma ra, rastê ma yenê. Ma vîneme. Ma vîneme. Hama morî kî raştê ma yenê. Ay bek, ay bek, ay bek, ay bek. Gonya mi? Ay bek. Se vajîme, nanoxunê xo rê roza yîne xeyrlî kerîme. Jê na awe zelal bo rozê sima. Heq razî bo. To ra waya çi deme? Ma oncîya raya derime hetê Gerger de ma vajîme, suka Adıyaman de. Heya. Dewanê Gerger ser onca şima rê cêreme. Hadi. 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 Namê Gergerî, demanê verî çi bî? Alduş bi. Heh. Alduş. Mi va belkî ti nizana. Nê, Alduş bi. Gale bikerî. Çek, çek, çek. He? Tawa nêbeno, nîyo? Se beno la? He? Se beno? Na most nêvînenê. Allah şadê min o. Baqal ra hazir nîya, hernenê her çî. A, sima ver o. Sifta, sifte se ken, yê ke xeylê waxt o nêame dewa xo, bêrîya most kerde, seva yîne ana koçika xo wen. Nêdoxê ma yê delalî, waxt onca waxtê meymanî yo, ma onca mîkrofonê xo gureto xo dest, ca ve ca, suk ve suk gêreme, ewro kî ameyîme suka Adıyaman, hetê Gerger, dewunê Gerger derîme, birawo delal, apo delal lê ma der o, tayê ey de qesey bikerîme. Apo, mi hên harîgî gureto ke, yanî silametê Allahî sima ser o vo, weşîya Allahî sima ser o vo, tayê nêweş a. Se kena birayê? Weş a? Allah razî bo, ti zî weş a? Heqa sikir. Nêweş a, nêweş a. Ewro, ewro nêweş a. Allah selametey bido. To rê jî, to rê jî Allah selametîye bidero, weşîye bidero sima. Ti kam a apo, to nas bikerîme? Ez Sorik ra Emîn Hezar a. Sorik ra Emîn Hezar. Ma namê dewe kî misayîme. Sorik a. Tirkî de se vajîno, namê çik a? Sorik tîya Demirtaş o. Demirtaş. Ama Sorik a. Sorik a, mezrayî Demirtaş. Aha, mezra Demirtaş o. Ma Sorik vajîme, Demirtaş mevajîme. Çi hal der ê, se kenê sima? Allah razî bo, rind o, nîra vêreno. Însanê ma pêro tîya ra şîyo. Şîyê kotî apo? Bolê ci Îstanbul de yê. Bolê ci Îstanbul der ê. Bolê ci Îstanbul de yê. Tîya kes nêmendo, kalî mendê, gencî çin ê. Gencî çin ê. Çayê hên kerdê apo? Çinay rê tika ra, cayê xo ra, yanî bonê xo ra, keyê xo ra, dewa xo ra bar kerdê şîyê suke? Tîya gelirê ma çin o, erdê ma çin yo. Ê her kesî donimê di donim yo. Vewra ma bol varena, zimistanê ma panc mengî yo. Panc mengî zimistanî vînenê sima. Îşte tîya gelir çin yo. Heywancılığê tîya ma nêşeme bikeme. Îmkanê kesî çin yo. Îşte her kes xo rê şîyo xurbet weyneno nandê xo yanî, kar û dezgedê xo. Seva nona xo, dezga xo nê ro, keyê xo jî bar kerdê berdê uza. Pêro şîyê, ma amnanê yenê etka? Nînê. Amnan jî nînê. Nînê. Qey nînê? Xo rê îş mîşê bibo, nêweş mêweşê bibo, yanî zanî kes bol nîno. Bol nînê tîya. Ma se vana, ti naye ser se vana? Yanî însan se bikero, se bikerîme an jî hem vajîme. Yanî sima kî tika nêmend se bena? Dewe se bena? Dewe bena xirabî. Bêwayîr manena, îşsiz manena. Teyr tûr nêwanenê. Aslında wa îşsiz bo. Tîya qeçeko ku waneno şino heta îşte 4 serrî yo newe. Heta 4 serrî waneno şino şehîr ki hendê birinci siniftê ucayî nîyo. Çunkî tîya eğitimê ci, ti vana ke eğitimê ci çin o, bol weş nîyo. Ma maylim jî yenê etya, öğretmen maylim yenê, se bikerê, gilê kowun o. Belka jû damîş nêdano, peyser cêreno ra sono, nîya apo? Remenê, pêro remenê, kes tîya nê, pêro remenê. Zimistanî kes tîya nêvindeno. Ma guna domanu, guna qeçu çik a, hen nîyo apo? Ma guna qeçkan çiçî yo? Ya, Guna qeçikan çiçî yo? Mesela ray ma hîrê çar finî kerde îyale, dewlet kerde îyale, ray viraşta. Ya. Tîyarî en az 1 trilyar, 1,5 trilyar masarif yapmış. Dewa ma komple 1,5 trilyar. Nêkena. Heya, nêkena. Nêkena. Gerçekten. Dewe honde nêkena, seva rae jû, jû nêm trilyon, trilyon vîya. Evet. Peru lazim a, Allah onca rizqê xo sima ra kem nêkero. Allah razî bo to ra. Emegê sima heçe nêbero, birawo delal. Ray ma şima amey, şima dî, ray ma çin ya. Ma, evet, çimunê xo dî, raşt kî hên. Awa dewda ma çin ya. Awe jî çin a, ma tima tim vame. Tima tim vane, vame dew raştî kî, nîyadoxê ma yê delalî. Sima belka eve çimunê xo nêvînenê, siro reportaj de ma vînenê, an jî siro feteleyîs de sima ma dî vînenê ama tengasîya ke ma rawu ra onceme. Yanî, aye qe pers mekerê sima. Apo delal kî vano, ez to ra weşîye wazen, apo delal, to rê rindîye wazen. Selam kamî rê vajîme? Ti selam rê xo rusnena kam? Bizi tanıyan herkese selam. Kam ke ma silasneno, tedîne rê ma selam vame. Çima ser apo. Hadi, bibane weşîye de, roja to xêr bo. Xatirê to. To. Ayfer, heh, ma nika cayê xo bellî kerd, nîyo? Ez vajî heyecan esto? Var biraz. Çira? Ha? Çira heyecan esto? İlk defa şey konuşuyorum böyle. Ayfer, ti va ke ez dimilî qal kena, no tirkî çik o ti qesî kena? Tamam. Dimilî qal bike. Tamam. He, tamam. Ayferê, ma vajîme wextê xo dewe de se vernena ra? Se vîyarîna? Dew de. Ayfer, wendişê to esto? Ti şîya mekteb? Esto. Şîya çandine? Hatan çandine şîya? Heta panc şîya. Hata panc şîya. He. Peki çi musa mekteb de? Ha? Panc ser de çi musa? Heme çîz musa yani. Mesela? Mesela okuma yazma öğrendim. He. İşte öyle. Dimilî, dimilî, he. Matematik musa? E. Musa. Peki, peki ma vajîme 15, eke 20 boro, 20 bêro ser, beno çi? Keno çi? 15? He, 15. 20 ke kerd ser, beno çi? 35. Dimilî vajê. 35. 35. Peki, ti resim musa? Resim. He. He. Yanî nîya ebe qeleme çiz kenê ya? E, kena. Mesela ti besî kena kamcî resmî zafê rindek weş çiz kerê? Dewa xo kena çizmiş mesela. Dewa xo. Mesela mîyonê dewa şima de çiçî esto? Banî estê, heme çîz esto. Banî estê, banî estê, heme çî esto. Peki Ayfer, mesajê to bigîme, ma êndî şorîme, no roportaj zaf roportajo de weş bî yanî. Se vana? Ê ke tever de ma seyr kenî, se vana? Çî vana? Mesaj to esto? Herkese selam yolluyorum. Herkese selam yolluyorum. Çok güzel, çok güzel. Zonê ma dimilî vaje. Hemer selam ruşena. Heh. Teşekkür kena. Ez kî teşekkür kena. Weş war be, bimane weşîye de. Allah kar gure to raşt bero. Misirî qurutunî, ambar da unutunî. Nenen çarix gerken lo, sen onu unuttun mu? Sen onu unuttun mu? Pitka. Mîkrofon çira mi dest ra gurete? Mîkrofonê mi çira gurete? No mîkrofon yê mi nîyo? Ey to da mi? Mi de to. Key mi de ci? Mi de ci, o ve xo guret. Ey to de mi? Şey ya, heya. Mi de to, Erkan. Ti mi ra çi wazena ha? Ey tamam, to de. Tövbe, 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 tövbe. Ti bela sarê min a ama leyê mi? He, bela sarê to ya. Çira, mi ra çi wazena? Ero mi ra çi wazena? Ya to xo de mi nêde. Tamam, mi de to. Ti kî vake ez nê, vaze ez nêgeyna. Ê tu ya vaze. Çira gurete? Ha? Ti Erkan. Ha, ti kot ra amene? Keye ra amene? He? Ha? Ma to kotî ya? Pîyê to kotî yo? Babayê to kuyo? O Stenbol de. Çi? Stenbol de. Ero Stenbol de çi îşê de esto? Girweno. Girweno? E. Ti ci ra nêvake ke bao ma ca meverde meso. He? Ti ci ra nêvake ke bao ma ca meverdî meso. Ha? Ti çira îzne dê ci? Hui, pî xo ra hez nêkena? Nê. Aha. Mi lec kerdo. Ha, lec kerdo. Çira? To rê se kerd? Ya mi lec kerdo. Çira, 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 mi rê vaze ala ha. Ya işte. Tövbe, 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 qusurê min o ha. Qusurê min o ewro amo leyê mi. Însan hîç pîyê xo ra lerz keno? Ez kena. Çira kena? Ya kena. Şima çand way çand birayî yê Erkan? Anîya verê xo biçarne ha. Yew birayê min o. Yew? He. Keyne? Keyna çin a? Esta. Ma keyna çand tenê? Jû da, jû a. Ti şina mektev? E, şîya mi vereda. Vereda? E. Maşallah. Bê lew to ra nî, maşallah. O ke mektev ca verdeno, ez ya lew nan pa. He, o ke, bide mi, bide mi. Bide mîkrofon, bide mi. Mîkrofon bide mi. Wiş. Abla. He. Roja to xêr vo. Xêr vo. Erkan mîkrofon ma nêda ke to de qesey bikerîme ha. Se kena? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Erê, erê, hes to rê van. Ez kî rind o, Allah weşîye bidero sima. Gedê tu yê? Ne? Nî qeçê tu yê? Evet, onlar benim. Maşallah, maşallah. Çend hebî yê? Vinde ala. Zu, didi. Bir tane de orada. Maşallah, zu jî na tika xo dardo we, bi, bi, bi. Bê lajê mi, anîya vinde, anîya vinde. Hîrê. Erê tu çanê, hurêndê xo de nêvindena. Aha, çar. Çar. Çar hebî yê. He. Keyney yû a. Bir tane. Zî keyna tu ya. Evet. Nê nika ez zonê ho qesey ken. Ti mi ke to rê se va fam kena, çira tirkî qesey kena? Yemin. He. Di kaçik ka, a tane yani. Do kimî jawa. Ha, ponc heb domanê to estê. Maşallah. Reyna, jina ana? Na. Êndî ti qerar do ci? He. Êndî doman moman nîyana? Na. Mi va ke, sima lazutî kerd husk. He. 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 Ne? Lazutî kerd husk. Evet. Misir. Mısır kurdu. He, kerd husk? He. He. Ti çarix kerd pay to a? Evet. He? Evet. Deka to kî virende kerdo pay, ha, kerda pay. Deka mi vir tine. Ya, tine? He, bira, bika bira mi. Ha, ti veyvika tika ya, zewejîya ama tika. Ha. E, rind, Allah xêr kero. Xêr. Vay, mi rê çîyê vana? Keştê selam vana? Hay selam. Kamî rê vana? Her kese selam söyle. Her kes rê selamê xo vana. Feqîra mi besêne işte. Se bikero. Hadi. Rind qaytê xo ke wa, lewa xo ra nê. Hadi. Namê nê çi bî? Osman. Osman. Ti? Abdullah. Evdullah. Evdullah kafa, Evdullah kafa, Evdullah kafa, Evdullah, Evdullah. Ti? Abdullah, Abubakir. Biji. Biji. Hadi, xatirê tu. Tamam. Çayî berbena, çayî jîbena, çayî berbena, çayî jîbena, derdê to çik o, mi ra nêvana, derdê to çik o, mi ra nêvana. Ezo şono xerîbeye, ezo sono xerîbeye, cigera mi to rê bîya leteye, cigera mi to rê bîya leteye. Zalimo yaro, emser nîyamo, zalimo yaro, emser nîyamo, nêkot zemanê ma hewnê şewe, nêkot zemanê ma hewnê sewe. Çayî berbena, çayî zîbena, çayî berbena, çayî zîbena, derdê to çik o, mi ra nêvana, derdê to çik o, mi ra nêvana. Keko, namê to bi xêr? Hesen, Hesen. He, keko Hesen. Ma vacime namê na dew de çiç o? Sorike. Sorike. He. Tirkî de vanê çi? Demirtaş. Demirtaş. Peki ez guman ken, dew de zaf milet çin o herhalde? Mi pek çinî kes. Kot rê? He? Kot der yanî? Gurbet de, gurbet der, şehir der, şey, gurîyenê, nîyo? He. Nika ma vajîm na dem de çand xane estê? Çand xane, 10 xane benê. 10 de xane estê yanî. 10 teney benê. Nufus çiqar o? La nufus çin yo hanî ya. Çin yo. Yanî her key de ma vajîme di hîrê nufus ancax esto. Hînî yo? Doğru yo. Peki, ti keyê xo de çand nufus a? Ez tenya ya. Tenya? Çira? Doman moman qeç meç çin ê, gede çin ê? Qeç şî. Şî kotî? Qeçî terk kerd şî xo rê Adiyaman de. Ha, sûk de vindenê. He. Gird ê, werdî yê? Di teney girdî yê, di teney zî werdî yê, çar teney yê. Wanenê? Di teney şinê okul uca, di teney zî terzî de gurîyenê. Terzî de gurîyenê. He. Allah tey bi ma vajim, Allah kar gurîyê na raşt bero. He. Ma pekî xanima to? A zî uca. A zî uca. Ma ti çira tîya vindena teyna? Ma se kere? Ez vajî şima, mîyonê şima, mabênê şima çin o? Ya işte terk kerd şî. Tayê sıkıntı esto yanî. He, he. Ha, ama onca cêrena ra nîya, agêrena hînî ho? He? Yanî agêrena êna yanî onca. Nê, nê. Fina nîna? Nê, nê. Ti teyna menda îta? He, he, tenya tî. Yanî keko ma vajim se, yanî Allah canweşîye bido ma vajime. Allah razî bo. Înşallah xêrî ser şima onca ênê tey lewe, keko Hesen. Pekî ti îta teyna ra keyê de wextê xo se vîyarnena ra, xizmeta xo, xo bi xo vînena? E, xo vînena. Yemek çi pojena mesela ma vajîme? Ya çî mî xo rê ez ana qaza ra. Qaza ra ana? E. Çi pojena zafêr? He? Zafêr kamcî yemek pojena? La yemek işte sebzeli mebzeli, şamik mamikî. Menemen virazena? E, e. Meqirna virazena? E. Nîyo? E işte. Patates matates virazena? E. Yanî kartol pojena? Tabii, tabii. En zafêr ma vajîme kamcî, xusûsî kamcî yemek ra hes kena ti? Ez? He. Şamikî îsot. Şamikî îsot. He. Senîn o, to şikîna tarîfê ey bide ma? Ey tarîfê ey tu pîsera virazena. E, se virazena işte vaje. He? Se virazena? La işte yağ dekena. He. Mesela îsota roncnena de. Tamam. Ê tey peyşenê. He. Şamka dekena. Şamka, yanî domates ma vajîme ke pêro zanayîş, he, domates, he. He, domates dekena. He. İşte ê tey rind peyşenê ronana. He. Yanî hak mak nuk una werto, nîyo? Ya hakî, yanî de aras bibi dekena. Piyaz miyaz? Piyaz dekena, he. Piyazîk dekena. He. Çand saet de pekî êno potiş ma vajîme? Çend saet pojeno? Yanî çand dakika de pojeno? La ti vajî nîm saet peyşeno. Nîm saet pojeno. He. Ma vajîme, can weşî bo, ti xo bi xo îta teyna menda, xizmeta xo vînena. He. Allay ma vajîme verê dest paya mekero. He. Hînî yo? He. Ti va ke ez amelîyat bîya, geçmiş bo, şifa û xêr bo. He, Allah razî bo. Nika senîna rind a înşallah. He, Allah rind a yanî. Normal, he. Tamam, çima ser. Keko ez xatir wazena, îndî wextê xatir yo. Mesajê to esto ma rê? Allah razî bo. Allah to ra razî bo. Ez zaf zaf teşekkür kena. Hadi. Fina geçmiş bo. Allah şifa û xêr bido. De hadi. Ti man weşî. Ez kevokim vay vay, kevoka şinim vay vay, li ser bana bin bana, ez dixvîn. Bira Şêhmuz, nika Omerê ma mi rê vake ke Çîdem Hanim, Çîdem Hanim, vengê xo berz ke, ala mîkrofon ra vengê to yeno nîno, mi kî vake veng, veng, Omer, vengê mi yeno. Omer zonê ma nêzano, hama pede pede museno, nafa Omer ame ke zonê ma qesey keno. Ti na qeşî rê se vana? Yanî, yê ke zonê ma nêzaneno, Omer Osmanîye ra o, ama wazeno ke ziwanê ma bimuso. O rind keno. Rind keno, nîyo? Bimuso rind keno. Jû ziwan, jû însan. Tabî, jû ziwan, jû însan. Ha. Apo Şêhmuz, se kena, çi hal der a birawo delal? Allah to ra razî bo, îşte ma îtya nê koya pawenê hona. Nê koya pawenê hona. Hona vana ke ma pay ra yîme, lingu ser o yîme. Dewa xo der îme, cayê xo der îme ya. Bira Şêhmuz, êndî gilê koyê Aldûşî vore gureta. Çi çax êndî voreno? O uca koy min yo, Malatya bağlı yo. E, Malatya o? E, Malatya. Allah Allah, Peturge. E, uca Malatya. Bağlıyê Malatya. Gökhanê ma xo ra vîneno, bağlıyê o koy, bağlıyê Malatya o, Peturge. Karşı Çinguş'a bağlı. Çinguş. Uza jî Diyarbekir Çinguş. Ma tika? Tiya bağlı Gergerî yo. Bağlîyê Gergerî yo, oh, Heqo sikir, rama Heqî şikir vo ke ma bağlîyê Gerger, kamcî koy bağlîyê Gergerî yo, bağlîyê Aldûşî yo ma misayîme. Apo Şêxmûs? Vac. Çand serrî ya? Ez 62 serre ya. 62 serrî ya, maşallah. Ama yaşê tu xo qe nêmisnena. Genc wasena. Bol zahmet nêda o. Bol zahmet nêda o. Ti vana ke ezret vînenê ya. Xeylê jêde ezîyet mi nêdîyo. Ezîyet nêdîyo. Mal, milk, dar, ber, towa çin o bao? Esto, çin o. Esto. Esto. Ma gore esto tî. Allah bereketê xo kem nêkero. Bira Şêxmûs, ma îşte timatim vame Aldûş, Gerger, Adıyaman, derheqê Adıyaman ser o, an jî Aldûş ser o ma rê qesey bike. Tika de, yanî çi yeno werdene, çi yeno simitene, çi yeno potene. Hên. Çike ci meşhur o? Vallahi Gerger îşte meşhur, taba meşhur tiya çin o. Taba meşhur çin o. Meşhur tiya çin o. Ama ez zana esta. Çiçî esto? Henarê. Henarê Gergerî. Na? Henarê estê. Ziv? Hengimênê ci meşhur o. Hengimênê ci, yila yila hengimênê ci meşhur o. Meşhur o. Zevî? Îşte hawayê ci meşhur o. Tutunê ci. Hawayê ci meşhur o. Hawayê ci. Tereyağê ci meşhur o. Tutunê ci. Tutunê ci rind o. Adıyaman ke va tutun yeno aqlê însanî, hemû dîna de yeno zanayîş ke tutunê Adıyaman bol meşhur o. Doğru. Çiqa ke çîyo rind nêbo, yanî tutun çîyo rind. Vajîme cixara qedexe, cixara asaq o. Vallahi da toplum de cixara yanî kes şermayeno bişimo qaya. Buna tazîyeyî beno, îşte toplumê beno, ma de şî tebera bişîme, lazim o terk kemne. Înşallah, înşallah bira Şêxmûs. Bira Şêxmûs, Koyê Nemrûtî. Koyê Nemrûtî tiya pey de o, tiya pey der o, ez zana. Vanê, vake ke Nemrût onca Malatya gêno. A raştîya guretê. Malatya Nemrût peyser guretê. Guretê, guretê. Guretî ya. Bağlîyê Malatya bî. Ama şima çira dê ci? Sima rê daha nêjdî yo. Înan daha qay zor kerdo, torpîl kerdo. Hî zor kerdê. Ma torpîl. Sima kî pê nêşkîyê? Ya, ya, torpîl kerdo. Înan ma zî verî bağlî Malatya bî. Tabî, tabî, zana. Raştî kî Adıyaman sifte virende bağlîyê Malatya bîyo. Ora dima jüvin ra bîyê ca. Tamam. Virîyo, bîyo suk, Malatya jî xo het de mendo. Nemrût giroto ma rê. Nemrût giroto sima ra. Nemrût înan o, ma rê lazim nîyo Nemrût. Nemrût sima rê lazim nîyo? Nê, nê, ma rê Nemrût. Allah şerefê to var kero, birawo delal. Bira Şêxmûs, keşê çê vana, selamê kelamê to estê. Vana mesajê to. Tebera Îstanbul de qeçê ma estê, îşte merdimê ma kî tebera pêrine selamê vano. Çiman de ma ser, sarê ma ser. Allah şerefê sima var kero. Ez êndî şêrî. Ya jî pîya şêrîme. Şêrîme. De haydi, ma some, ma some xatir de şima. Hadi. Ez şima TRT namina şima xeyr ameyê. Xeyr mîyan de me. Xeyr bîvînê. Şima dînî rehat yê. Weşîya to, Allah razî bo, ma weş îme. Weşîya şima wazenîme. Allah şima ra razî bo, sağ ol, ma zî şima wazeme. Ma wazenîme ke halê şima, vazîyetê şima, durumê şima biyarîme verê çiman, verê çeyan de bime meyman, bidime naskerdene. Nika wazen pers bikerî, dew de durumê şima senîn o, çi îş de uğraşmış bena? Allah şima ra razî bo, sağ olasın. Ma başten şima, ekîbê şima ame tiya, Zazayî ci, Kirdasî ci, Tirkî ci, heme ma pêmîyan dî, ma bol sevinmiş bîme. Başten ena bol na dawa rê sevinmiş bîya. Ma zî tiya heywan ya, yanî uğraşmış beme, bizî. Senê çeşit heywan, he? Bizî, genellikle bizî, tişkî warî kenî. Tişkî. Dew de zî kes nêmendo. Peki, bizî tayê nerehet ez vajî. Tabî biz rahatsızlık kenî însanî. Tenê memleketê ma tenekî karayîn o, sî bolek. Yanî ma ci rê vame, dewaro gir nêşeno bigeyro hende. A, biz mizî. Qiyamo pêro yanî ma vajîme nîyo? Tabî, tabî. Bizî geyrenê, qanda coy ma bizî warî keme. Ayrıyeten tiya bol vor varena. Bol vor varena. Bol varena. Îşte ver başlamış kerdo, ve eşto koyan de ma. Ma dî zaten. Şima dîya. Çand aşm vorê tiya manena? Tiya hetanî mert vor erdo manena. Yanî 4-5 aşm manena. 5 mengî filan manena. Ray may senîn ê? Ray ma, tabî, Sıkıntı ray beno. Bazen hefteyî manena yanî vewr başlamış keno, ekîbî silmiş kenê, fina varena, welhasil sıkıntı yo yanî. Heya. Yanî ma vajîme wextê zimistan de ke ray qapan bî, neweş bo se, yanî însan ma vajîme merdim, dewij falan. Yanî senê şima benê xestexane? Vallahi yanî eger ray bigirîyo se zaten Gerger ra ambulans yena. Ambulans. Ha, ambulans. Ambulansa helîkopter yena? A zî yena yanî, a zî. Verê nê di sera ma waşt, xesteyne ma bol acîl bi. Ma waşt, amê girot berde. Allah dewlete ma ra razî bo. He, ti va ke na di sera avê niweş şima bî? Niweşê ma acîl bi. Ray ma zî qapalî bi, 4 metrey vewr bî. Ekîb ame nêşa akero, bado mecbur mendî ma veynda hawa ambulansa amê yanî. Hawa ambulansa. Amê girot. Peki şima tiya ma vajîme çand xaneyê, çand nufusê? Vallahi dewa ma yanî Demirtaş, Melho ci rê vanê, eski ismi Melho. Merkez jew, di teney zî mezrayê ci estê. Bildeş, tiya Bildeş o. Bildeş new haneyê, yalnız panc merdimî, yanî panc haneyê newe tiya di roşenî îkamet kenê. Sorik 11 xane yo. Jew hane yo. Ma ci rê van Melho merkez, 12 xaneyî. 12 xaneyî. Tabî nê wina mîya ra devamlı ê göç kenê şinê. Sayı ci belkî daha düşük beno. Ma amnanî fina yenê? Tabî, tabî, amnanî yenê, bazen yenê. Peki mi çi erşawit, yanî ti muxtar a ez guman ken? Tabî, tabî, muxtar a. Ez wazen to ra perso peyîn pers bikerî. E, vac. Namê Gergerî demanê verî çi bî? Alduş bi. Heh. Mi va belkî ti nizana. Nê, Alduş bi. Ma bidimi naskerdene çimkî yanî verenan vato Alduş, Alduş, evet. Nika bîyo Gerger. Aynen. Peki mesajê to esto, ma mesajê to bigime? Mesajê mi, ê ki nê ma seyr kenê, ê ki ma hemî rê selamanê xo vam. Namê xo kî vajî? Abzer. Tira şima ra, şima amey, xeyr amey, şima ra Allah razî bo vana. Allah şima ra zî razî bo. Allah kar gurê şima tim raşt bero. Ez zaf zaf teşekkür kena. Weş û war be. Dûra vengê çîna yeno, kamo bermeno. Hesrê çiman nêmaneno, derman nêmendo. Duşmina me zozanan de tamî nêmendo. Dar veşeno, koyî veşeno, welat veşeno. Şewo serdo, rojê çîno, bombe voreno. Gulî veyze, no çi hal o, eman, eman, no çi hal o, eman, eman, no çi hal o, no çi hal o. Vajê gulê, no çi hal o, eman, eman, no çi hal o, eman, eman, no çi hal o, no çi hal o. Mergê xortê ma teşnî yo, Newroz nêzdî yo. Neda serê koyê ma de adir vêseno. Destanê xo derg ke siba rojê jûyêno. Hesrê çima nêmaneno, wisar jûyêno. Veyzê gulê bi berbayîş derman nêmano. Vajê mi rê no çi hal o, eman, eman, no çi hal o, eman, eman, no çi hal o, no çi hal o. Veyzê gulê bi berbayîş derman nêbeno. Veyzê mi rê No çi hal o, eman, eman, no çi hal o, eman, eman, no çi hal o, no çi hal o. Nêdoxê ma delalî, onca ewro kot derîme, suka, suka, suka Adıyaman derîme, hetê Gerger derîme, ameyme jû çêyî derîme, çê kam derîme, çê waa xo Yaşar derîme, ewro kî aye rê bîme meyman. Ma ameyme ke xevere gureta, vate ke îşte meyman amo tika, ci rê çay çî-mî hazir kerî. Ma ameyme resayme ci, nîyada ke tika mutfaq de oldixîye dîyêne, ameyme lewe, hona ke zere nêberdo, tey qesey bikerîme, ma rê çi oldixîye dîya. Roja to xêr vo waa Yaşar. Xêr mîyan. Se kena, weş a, rind a moa mi? Dinc a, ti se kena? Dinc a, Allah sima ra razî bo, ma rind îme. Allah weşîye bido sima, ma rind îme. Sima ma meraq mekerê, tim a tim geyreme. Gêgane beme nêweş, gêgane gineme waro, urceme ra. Hên onca kî programê xo, bernamê xo ca nêverdame, sima dima fetelîme. Tamam. Çand ser der a, se kenê sima, etîya dewe de roj çitur derbaz benê? Seke ma îşte dewar warî kem, bizî warî kem. Heya. Îşte geçimê ma o yo, seke ma. Geçimê sima o yo. Çand keye estê dewe de? Panc keyeyî. Panc keye estê. Çand merdem estê? Merdimî di kalî, her keye di kalî estê îşte. Di hîrê kalî estê. Ti ma rê çî-mî kerda hazir. Allahî to avê perpawunê to nêkero. Helal bo. Allah şerefê to var kero. Bado pêro pîya weme. Çi, na çik a? Qarme o, qarme. Qarme yo, e. Na qarme wa. Ama nîyadoxê ma delal, çand serrî yo. Xeylê serrî yo mi qarme dewe nêwerdîvî. Ey da newe bo. Eya, newe, ez nika newe wen, zaf şî weşê mi. Allah rajî bo to ra. Tika çi esta? Mast esta. Mast esta. Sima mast vînenê. Ma nika nîyajnîya mi Yaşar. Ma market ra, baqal ra hên vajîme, mast ceme, qe sicî nîno ser. Yê minê ci vecenê, qaymaxê ci vecenê. Qaymaxê ci vezenê, ti pê bigê, ti pê bigê. Ronê ci vezenê, qaymaxê ci vezenê, heme çi tede vezenê, coka sicî ser nîno. Ma nîrem toraq beno, qaymax riwa beno. Ya. No sicî çinay rê rind o? Vanê ke nêweşîye rê zaf rind a. Wellahî ma nêzan rind o. Nêzanê. Ma çekem yanî, ez sicê ci rişnim. Aha, ama sicî zaf rind a, xebera to bibo. Sima toraq gîrenenê. Na kî toraq a, toraq rono. Sima toraq gîrenenê. Ha, toraq ke girêna, awa ci manena ya, sicê ci. A sicî veliku rê, böbrek rê zaf rind a. Ho, xebera to bibo. A sicî, a sicî pê bardaxê bisime. Nêweşîyê cînû rê kî rind a. Nêweşî bol a ma çin ya. Vinde, waya Yaşar. Nêweşîyê cînû rê kî rind a. Yanî cînê ke bî nêweş, yumurtalix ra, ewk ra ke bî nêweş, a sicî ey rê kî rind a. Ya, böbrek rê rind a, veliku rê rind a, xebera to bibo. Ez naye tam ken. Nika îyê ke dugel der ê, îyê ke suku der ê, na most nêvînenê. Tabî. Allah şadê min o. Baqal ra hazir nîya, hernenê her çî. A, sima ver o. Sifta, sifte se ken, îyê ke xeylê waxt o nêamê dewa xo, bêrîya most kerde, seva yîne ana koçika xo wen. Naye kî hurêndîya xo de. Mi nîya nêro. Hemgên yê sima o, meşê sima yê. Ê ma yo. Sima eve xo veto. Qaraqovan o an jî? Qaraqovan nîyo îşte. Nîyo. Ama şeker jêde ci nêdanê, ez vajî. Erin, hengmen jî badêna weme. Allah şerefê to var kero. Tever de ke keşê to esto, ci rê selamê to ke esta vaze, endî şêrime zere. Keşe selam nêvana. Keşe selam. De haydi, kerem ke ma şêrime. Hadi kerem ke ma şêrime. Bije. Di qavû ti bije, di tenî kî ez cêr. Rawze. Hadi. Hadi, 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 bije, bije, bije. Arayê arda. Arayê awe. Arayê aw esto, esto, he. Esto? He. Pekî xebtîno? Xebtîyeno, xebtîyeno. Xebtîyeno? He, canım. E pekî awe kot ra yena? Aw yaxer emser kewt berey, zeymîn mahalî geyrayê. He. Aw yena bo. Yanî awa şima, ma vajî bol ê, bol ê yanî. Bol a, heta wina ilkbaharın son aylarına kadar var. Peki no arayê kam viraşto? Malumat to esto? Malumat işte tiya verî dew bol bî, 15 keyey bî, newe şîyê, verî ostay bî, newe da pêro şîyê Sembol. Ma xo xo dîrê keyey mi estî, îdare kem. Yanî ma hal kem. Peki eke ma vajime dew de arayê bibo se, der dormê dewe de, ma vajime cîranê dewe, ê dewê nêzîyê de, uca erdan de, yanî hêga karenê. Geriz bibo hînî yo. Yanî şima, ma vajime xelê ramenê? Xeley ramenê, xeley zî ramenê ma. Peki vajime hêgayê to esto? Esto, esto. Çand tenê? Dîrê, hîrê, çar tenê estê. Di hîrê çar tenê estê. Allah bereket kero ma vajime. Peki, hani mîkrofonê xo tay fekê xo ver, tamam, nêzî bijê, wa weş bigo vengê to. Ma vajê, nika çî ma ti mi şî, pey to de çîçege esta, yew çîçege esta. Namê ay çîçege zana çi yo? Nêzana. Çi zana, qeçka ronaya ma, qe nameyê ci nêzana. Qeçka na ro? Qeçka arda ke toximê ci rona û bîya girde. Bîya girde. Ma vajime na mintiqa de yanî çîçego de yanî cinso de henên çin o? Çin yo, çin yo, cinso kotî yo? Yanî çi faydeyê xo to rê esto? La fayde weda de rona susî çin, qeçekî îşte xo rê bîrî bonê ci ra. Yanî qandê seweta sus ra ma vajime. O yo, ma qanda o yo, zey ma yanî werdê kesî ay ra nîno. Ama ma nameyê ay çîçegî vajime. Çîçega kaktüs. Kaktüs. He. Ne tepe qenê ma da kaktüs. He. Na çîçegî ma vajime zafêr, xususî kamci ca de, kamci mintiqa de bena zana? Yew ca esto, cao de zaf germ o, bol germ o nîya. Ewkê xo, yanî çol o. Qe yanî ti vajê awe, dar, ber, qe çî çin o. Afrîka. Afrîka. He. Yanî ma vajime cinsê dayê uca ra yeno. Afrîka de resena, Afrîka de bena, heme kî telîyê xo zaf ê yaw. Doğru ya, doğru ya. Ma heta newe nêzana, qenê ta to va ma zam. He, na ra pey to ma zam. Peki ma tay kek Husên nas bikerime, kam o, tay kamîya xo ma rê vajo. Senî yanî? Yanî ti vajime dew de çi kar kena? Dew de wella kar qeçekê Sembol de girweyenî. Ez duz tîya de ya. Kar îşte amnanî, wesarî, zebze mebze rona mi. Şamikî, îsotî, çîyo rind. Ondan sonra heywanî estî, tişkî, warî kena. Ey. Allah'a çok şükür. Peki, dew ra yanî weş a yanî? Qeydê dew weş o? Mi rê weş o. Banê kesî bibo, wina weş bo, weş o. Hama çinê bo zî, tay zor o. Arazî mebo? Tabî, tabî, zor o. Ez ey mi tîya zim vewr varena, 6-7 metreyî vewr varena. Peki ti va ke qeçekê mi Estanbol der ê. Qeçekanê xo rê se vana? Selamî ci rê vana. Bo kamera, bo kamera. Selamî ci rê vana. Êk Sembol de hemin rê tanişa rê, êk tîya ra şîyê Demirtaş kişilere hepsine de selam söylüyorum. Şima ser weş war be. Allah kar gurîyê şima tim raşt bero. İnşallah, inşallah. Allah keder medero. İnşallah. Ummet Muhammedî hemin. Destê xo kî bihejne kamera rê. Bay bay bike. Bay bay bay. Bay bay kamera. Göster cemalini, eyleme pünhan. Xidirnê hala rê vano peniya dewranî keno. Nîna, nîna, min heqê gerdenê û malê mi, malo malo. Lê, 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 oy delala. Oy dağlar, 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 başı dumanlı dağlar. Ya ez kay ken, ti qey vindena? Xêr a Sonerê ma. Ewro onca çêfê to hurên der ê bao. Kêfê mi hurên der o, çimke ewro programê ma zaf weş derbaz bî. Ha, coka. Tabi, ha sewet ra. Ha, ha sewet ra. Tirinin nayen kena ya. De haydi eve weşên kî xatir biwajime, sima rê kî rindîye biwajime. Xatir ve sima.